ket kas panagrambak tayo tinasanto na misa. Intay danggayan, dagiti kakabsat tayo ngagyaman ni Dr. Ralph Lawrence G. Mamaspas and family. Ni Rosas Melita Carino, Raul Joy Carino Liwag and family. Pagyaman ni Caridad Lyanto, iti panak ika 80th birthday na ni Nicolas Lyanto, for 15th birthday ni Krisha Lyanto, 12th grade graduation. Barry and Charmaine Conroy, ken para iti healing mass nga idaton ni Honesto Lyanto Jr. for the repose of the soul. Honesto Lyanto, Matias Ignacia Rubang, Espiridion Rubang, Ignacio Mapalo Jr., Ignacio Mapalo III, ken Julian Conroy. Pagyaman ti panagkasangay ni Angelica Kate Sarsale. Kastapay ti panakaikarkararag ti Kararwa da Caridad Bustillos ken Chodoro Bustillos Sr. Kasamet ti panakaikarkararag ti Kararwa ni Manuel Roma. Tumakder tayo aming kabsat. Hintay aming ihanan, nagsakit kapya. Agyaman ti Ama, tiyayaken imbaga. Hinatang siniwatek namin nasakit tinapin. Di Jesus kisuruten ayahin amay maysa. Hintay amin ikata, nagsakit kapya. Pagyaman ti Ama, tiyayaken imbaga. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat iti ti may katlo nga Domingo ti panagungar, maawagan ti Good Shepherd Sunday. May kararagan pa ti panagado ti bokasyon, nang rona ti bokasyon ti kinapadi. Dawaten tayo, iti naimbaga pastor, ta iyag na kumakada tayo, dagiti maikari, dagiti napili nga agserbi kan kuana. Agkamatalag tayo, iti naimbaga pastor, ti panarabay ken pannulong na. Tapno nga ron maikarita yung makirano, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan ta ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi, ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumet kakabsat, te ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Among mga sigla, among mga sigla,
Kristo mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sikat, mga sikat. Ako mga sikat, ako mga sikat. Ako mga sikat, mga sikat. Wait na po mga sikat. Gloria iti Dios, iti kangatwang ket ditoy daga kapya kadagiti tattao anay bakti nagnakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrugba banda ka daydayawen daka agyaman kang ka kapumiti na indaglang nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sikap niya Jesu Kristo. Bukto Anak ni Diyos na apong, Kordero ni Diyos ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Sikamangit ka, kadagiti basbason tinubo, kasiyang na kami. sikamangit ka, kadagiti basbason tinubo, awaten kadaytoy ararawi sika situtugaw iti makanlawang tiyaman kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwang. Yan tangay siksik ka, o Apo, Jesu Kristo, tinasatwang. Siksika tiap, siksika iti kangatwa, iti timpuyok Espiritu Santo, Iti gloria ni Diyos Ama. Amen.
Iraman tayo pa iti kararag tayo ti pagyaman, daumi ken Desi Sequenya ken ti pamilyana, ni Luis ken Gordon Bros, kastamot ni Carlos Silino ken ti pamilyana, ni Pinky Jane Biag ken ti pamilyana, the Mr. and Mrs. Apolinar Galo ken ti pamilyana, the Mr. and Mrs. Jessie Sado ken ti pamilyana, ti paningkararag ti kararwa da Fidela ken Rosario. Kumararag tayo. Man nakabalin ka nagnanayon a Diyos, iturong nakamkadi ang makiranod kadagiti na ilangitan aragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbabana, makapan ijay taeng nga imunan a dinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Simungbat ni Pedro as ipupunno iti Espiritu Santo. Apo nga agturturay ken panglakayen. Numausi sa kami gapo iti imbag a naipaay iti pilay ken ti panakapaimbag na. Rebengyo amin nga amwen. Kastamet dagiti amin na tattao iti Israel. As itatakder ita iti imatang yu, daytoy a tao apudno ana imbagen, babaen ti panakabalin itinaga ni Hesu Kristo at taga Nazaret nga inlansayo iti krus ngem pinagungar iti Dios. Daytoy a Jesus ti pakaiturungan ti kun natin na santuan a surat. Ti bato nga imbelleng yu, da kayo nga agpatpatakder. Nagbalin nga isu ti kangrunaan a bato. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti panakaisalakan, ta iti intero a lubong, awan sa bali anagan nga inted ti Diyos, kadagiti tattao a mabalin tayo, a pakaisalakanan. Ti sao ti Apo. Ti bato akasla awan serserbina, nga imbelleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Iba to ang balang, ang balang ang balang ang dumangan. Agyaman kayo iti Apo, ta isu ti naimbag, ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Nasaysayaat ti agkamang iti Apo, ngem ti agtalek iti tao. Nasaysayaat iti agkamang iti Apo, ngem ti agtalek iti prinsipe. Agdaydayawak ken ka, o Apo, ta impangag na. Agsipod ta pinagbalay ginak. Ti bato akasla awan serserbina, nga imbelleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Aramid daytoy ti Apo, anyan anakaskas daaw iti imatang tayo. Iba to kaslawang serserbino, ang balang dagiti patakder, nagbalin ang runaan dito. Nagasat ti umay itinagan ti Apo. Bendisyonanda kayo manipod ti balay na. Sika ti Diyos ko, ket agyamanak ken ka. Ipaduyakyak ko iti kinatanok mo. Agyaman kayo iti Apo, ta iso na imbag, ta agnanayon ti di agbalbaliw nga ayat na. Iba to kaslawang serserbino, ang balang dagiti patakder, nagbalin ang runaan dito. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Juan. Anyan ang nagdakkel ti panagayat ti amang kadatayo. Wen kasta unay ti panagayat na kadatayo. Tamawagan tayo ng anak ti Diyos. Ket pudno akasta. Di na tay bigbigen ti lubong. Agsipod ta di na binigbig ti Diyos. Ay ayatek agagayem. Anak na tayon iti Diyos. Uray no saan pa'y analawag, no anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem amo tayo ngenton agparang ni Kristo, agbalin tayo kasken kuana, agsipod tamakita tayo iti rupan-rupa. Ti sao ti Apo.
Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka. Alleluia. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Di pa na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus, siyak tinaimbag a pastor. Madadaan tinaimbag a pastor ang mangipaay ti biag na gapo kadagiti karnero. Ti makitang tangdan panawan ken itarayan na dagiti karnero no makita na nga umay ti lubong. Ta saan a pastor ken saan na ako kwa ida. Agtaray ket makitang tangdan agsipod tapatang tangdanan laeng. Ket awan panangisakit na kadagiti karnero. Siyak tinaimbag a pastor, amammok ti ama, ket amammunak met. Amammunak ti ama, ket amammok met. Amammok dagiti karnero, ket amammudak met. Madadaanak ang mangipaay itibiyag ko gapo kadakwada. At dapay karnero nga awan ditoy apagapunan. Masapol ayapon kumet ida. Ipangagdan to titimek ko, ket agbalindan to amay maysa nga arban, nga aywanan ti may sa apastor. Ay ayaten nak ti ama agsipod ta si sasagana at amang ipaay ti biag ko. Tapno alaig tumet laeng. Awan ti makaala ti biag ko. Ited ko akas pagayatak. At dakalintingak amang ited iti biag ko. Ket addamet kalintigak amang alamet laeng. Daytoy ti imbilin ti amak nga aramidet. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ayaw tumipaiken ka, Kristo. Naimbag arabi itayo amin Apo. Wen rabiin. Adamang kantaen da ayan mi idi. Hanjak mo mangmangegan. Jak pay ama maikabesa dagi jay daduma nga linyanan nga ti kunana. Adda may sa agayem ko tinagan na ket. Nga di panagan tayaw. Rupo. Nga yan. Nung ti mo malaman, bartek nanti na palalo, no makariing ti agsapa, agpagpagkal ti manok na, oray agsangit jay anak na, di monton ko na gayem nga ay wen na, mamalot. O hindi manong ko, idi ka kwa, napadasan natin nagpalpalot, idi ka adik na. Kanagado nga sayang gusing ming agkakabsat, apaya, no agpanatang di manok na, sultupan na pa yagong na, di ba? Kurat. Ngam na di anak na agbukbutag. Jesus oral agad-gad dilid din na pa'y isang agapadakin. Bakit na? Apan agudong, tigatangan na nga kanan dayta manok na, daldalem, kada tirem. Apo daga di anak na siya atin no, da sardinas kin pansit. Diyan mo kasi kaadik na idi, diyan mo man nagitay talagang mga panangkwang di pa nagtarakan da, nagitay pada nga nagitay kasi sa Bali. Wen kasalamat kanya tayo, adda kanya-kanyang tarakan tayo. Adda mo nagitay agtarakan nga madlaw mo nga awan ti puso na. Na awan ti puso na taong agtarakan, nabara ti ima na, kunana day jay. Kasla jay baboy na kasla pinasikig nga bigao ko namin nga dati mabalin mo nga bitan di sikat na nga ialis na kakutong na kunana day jay. Wanti ay amutay mo amin nga tati agtartaraken. Amo yung nga tati agtaraken tadamot taraken tay amin. Kaya ti pangarig na po Isus tata, I am the good shepherd. Siyak tinaimbag a pastor. Ijay seminaryo nga binalbalyan damot ijay SST din, binalbalyan damot ijay in drawing da ije pan nakaritablo di chapel mi. Naka ni Apo Jesus nakabaklay ti karnero. I am the good shepherd kunana na imbag a pastor. Of course ti pangarig na ni Apo Jesus karnero ti iso ti tarakenda. Da tayo met akin nya taraken tayo kalding. Aso. Manok.
Nalagip yun, di gangganad, di ada sermon ko, di gangganad nga, nagtataray ka nga nagpapadaya, gaputa, day tabaybay, kunada nga naglibog ka, agalawig, kunada, taray, nagpapadaya tayo amin. Ada nalabsan bing, agtartaray saka-saka, naka, sleeveless, nakasyurpan, awampay ko, ano nakapudpudot, tiubana, jay aso na. Urela ko madinalipatan lang sa pa, cellphone na. Una, ada di relasyon ngamin, nagtarakang ka, tapno nasayaat, ada di relasyon mo, isugarod nga, di ginwang mi, di ka kwa. Umuli kami, ano, agar-arab, amuy ti agar-arab. Ay, amuy ti arab. Hana nga, arabo di. No, mangmangan ti ruot, agar-arab, uri magnakam, ijay, sara na jay, tok-tok na kahan nga agriri. Am muna kami. Ngam na sa bali nga, ubing ka apay mo't. Adda nga rod di jay kwa, adda nga rod di intimacy, adda di relasyon, ti pastor, di akin kukwa, kinaan nga akin, kukwa ti kalakaan nga madlaw ditan ka di aso, di mat? No, asom, adayo ka pailaan, agkalkaliwikiwan. Ngam na sa bali nga tao, adayo ka pailaan, agnger-nger-ngeren apaya, awan ti relasyon. Pangarig ni Apo Isos, siyak tinaimbag a pastor, kunana, bensa-bensaan tayo. Sidadaan tinaimbag a pastor nga mangipaay ti biyag na kadagiti karnero. Kuna ni the former Santo Papa tayo, ni Benedict, anyo ti kon, isuna wano ni Francisen, ginagsurat, nga kunana, nga ti kumada tayo nga pastor, dakam ko mga papadi, kasla kumadijay pastor, kaang-angot na, dagiti karnero na. Tagyanda nga ro, dagiti pastor, kaagyanda ijay nga agbantay, kaang-angot na, kayat na nga saun, amuna. Kasla mo lakan niyayo no makita mo di baboy mo nga aglaladot, uno di tarakan mo aglaladot, marinam. No nalaing ka nga pastor, nagsakit di di tarakan mo, kasla agsakit ka. Ngam na awang bibibiyang mo, hanggang nga nalaing nga pastor, no hamungan mo ti mari na di jay tarakan mo. Kani Apo Isos imbaga na, itad ko ti biyag ko, inya na ganan, no adda pa'y hangan na iyapon ko, kunana di jay. Nagmayat di pangarig ni Apo Isos. Kaya na nga sa uwan, no kaslamag king ka hala kung madaga di kalding mi idi, nagbagbagyo, ammom nga masaprianda, ammom nga mariribok da. Hangka siyak idi akahan makaturog. Kas ano nga talaga jay hampay lang nga di balay mi nga maitay-tayab di bubong na kas ano daga jay tarakunan. Ayay, ada di jay relasyon. Haan mo mabaling nga baybay ano adda relasyon mo. Kakas jay ti kuna ni Apo Isos. Kas jay ti pangarig na ti panangitid na. Haan laeng nga kaang-angot. Haan laeng nga kaang-angdod. Itid ko ti biyag ko. Iso daya ti pangarig na dahito kwa tayo. Dahito ibanghelyo tayo ti panangibaga na. Iso nga kuna na I am the good shepherd. Kano kas jay ti relasyon ni Apo Isos kanya tayo. Hantay nga tanga nagmayat nga kitkitaan na. Ham mo nga ta ma-imagine nga kung kunana ka, nay, ada problema na ni Rufo. Nay, kasapulan nak dahito anak ko, apaya, ada pa kariribukan na. Dahil jidanag mo kumakamari na, nga, nay, apaya, ada kabkab, ada dandanagan na, ada problema na dahito nga tarakan ko, dahito nga anak ko. Handa nga tang ijaya, dayjay. No daduma ka adda dijay buteng tayo, no daduma ka makalibas tayo ejakular kuna tayo kulungan aramiden tayo di kay kayat tayo nga malagip yo dijay pangarig ni Apo Isos nga siyam Apollo ket siyam 99 pinanawan na para laeng ijay maysa. Nanyo ti bagbaga na dayjay han na kayat nga adda mapukaw kada tayo. Apay naragsak nga tani Apo Dios no daytay mapukaw na ka taapaya di mo pagbabawyan ti basol mo. Han nga naragsak nga tani Apo Isos no daytay ibagamon nga hamo kasapulan isunan ke bukbukod mon di laing mon. Hangat nga naragsak nga tani Apo Isos no dayjay panagri na kanyam ke tumangsit ka kahamo magkasapulan isunan. Sugurod nga da pagsaplit na. Nya, nadaduma. Nasakit ti saplit no daduma, padasam ti umadayaw. Di mo jakalding mo. Nusulpang kanya aramidam. Saplita maan.
Grade 3 aksa ini uno grade 4. Adda ka ba yan mi nga dakkel akalding. Kumapam ko iwayway ije baba amom ti kalding no. Ay amuyok kalding. Ay baka nyo maamok kalding. Na ipam mo jay nalinaaw pa ilang ruot jay kalding han na kayat. Ay talaga nagbat ti tanak ure ag ginuyod kayo. Han na kayat agbaddag yun nabasa. Siyempre bigbigat sakbay ka mo pan agbasa. Pinawaywayak di padol kasta katidog. Di talina padol. Amuyot padol. In English jak amon. Nail. Dakkel mo launay ang anay. Imbaot ko ta ulo ta kalding ko nagsubli lipak nagdardaring ko. Inibata ako nagawid kan tulan umalam ko na ako na ba na nagbasa nagdardaring ngo. O na jay no nasulpeng ka no nalaing jag taraken no pumanaw ka han na mabaling ako ng ingkalatan. Nda kayo ay ayaten nyo jay taraken nyo. Ay ayaten nyo jay ko ay anyat aramiden nyo. Tapno umatindog gibiyag na jika asom ko maamuti sakit bidya ayan ni no adda aso pabasulan da jya asom tapno partsenda ala ko man nangalatipiyat jya asom adda rasundan nga mang parte kunada kano kaya mo agpaot disiplinaan kano dadto man agsukir-sukir tayo nasakit ti ablat niya po Diyos la padasam ti agtangset lipate mo ng kagkararagan, abos mo sanutan na kabasit kitaang. Nagsublikan to nga si kakararagan. Padasam la, no, datay tumangkan ta ulo mo, kaya kong tilubungan, kayak ti agbiagan, sanutan na kabasit. Oy, hangkag sulsulpeng. Diyan nakabubutang nga saplit. Gusto nga na may mayat lata ti agtulnog. Addaman pan nakalibas na duma, adda pa nagsulpag na may mayat lata ti agtulnog. May kadwa pa nga pagpanpanunutan tayo tata. Iso natin na yung baga pastor. Intalik na met. Kadagiti papadi na, obispo na, nagiti mamadre na, una ti madre sa bali mo, di ministry da. Mauawanan tayo ti bukasyon. Iso nga tata, panangikararag ti bukasyon. Panangikararag ti bukasyon. Kasano ti panangikararag ti bukasyon? Apo, adda ko may agpadi ayan ni. Madia. Ti mo nang ikararagam akaday ta apo man. Apa yung ekspektaran di sa bali no hamo mga ikararagan day ta anak mo ta apom. Kasla dagitay minor seminarians may dadtoy may danamigat na minisaak ida. Ket umayda kano advocation campaign kadagiti eskwela dito Santa Cruz. Kaya dito yung bagak ti sermon kadakwada, o nagmayat mapang kayo ti eskwela. Ti umuna nga vocation campaign nga ibagak kada kayo, da kayo Adda kay ije seminaryon. Mapang kay kunayo nga rod kadagiti si ubing anya ti kunayo, may kayo ta agbasa tayo ije seminaryo wenno may kayo ta agbasa tayo ta agpadi tayo. Iyaw awis yung seminaryo kadi kay mo't agpadi. Iso nga ti vocation campaign naksakbay ka nga mapan ko nakadakwada. Da kayo Diri na inyo ano daawag yo ibagayo Kayat na kaya awagan nak ni Apo Diyos nga agpadi. Kayat kumat kunayo Da siyempre ori ka dada di seminaryo kadi da maagpadi di sayang. Iso nga ti panangawag ti panang tulong tayo ti bukasyon ti panangawag. Sino ti umuna? Kada kita asidagkan niya tayo. Dagita aaddakan niya tayo. At birok tayo sa bali di ipatudon tayo nga mapan di seminaryo apaya sayang di anak ko. Anya nga tanga sayang. Mind you daytoy laeng os to datoy. Kadagiti kakaeskwelaan mi, kadagiti rimrimuar, oray na ayaban damot idi. Tatanda nag-aasawa da. Amo yun nagkikita kami inya ti kunada. Nagpadi ako mo ila kuma. No mabalbalin ko mati ag permanent di kun agdi ko na. Apay. Siyempre nakakita ka mo tinapintas mga kapkap na kamot. Siyempre kakaslamo Miss Universe. After 2 years ka to pol magayam. Awanan mo laang. Kasi di jati ko na da mo laang dagi ka kaskola ami ka. Nagpadi ak mo la kumaapaya. Siyempre tare gagayam baro ka balasang. Maaliw dati lubong into no kang kaagbabaw no mabalbalin ka agsublida apay. Siyempre yaawag adda pay ladjay. So nga adda may isa nga henerasyon kunana. Gilulong da nagseminarista. Kunana
adda kayat ko nga agpadi, kayat ko nga adda anak ko nga agpadi kunana. Inserrek na di seminaryo. Dahil timot anak na, rimwar. Apa yang nga rimwar ka, kayat ko nga adda anak ko nga agpadi kunana. Di ma anak na inserrek na mo di seminaryo. Di ma anak naman ang kunana, kayat ko nga adda anak ko nga agpadi. Ay kawam mo makapadpadin. Mano nga henerasyonan. Ala pagkakatawaan mi mano nga henerasyonan. Huwag kakabsat adda krisis ti bokasyon tayo. Adda kurkurang maawananen. Siya kuma 50 kon. Nasaya aton na dapat 20 years nga existence ko, matayak ton. Nga pay padi tayo nga maordinan mano nga tawunan. Adado pay ti ano ngumsyak. Alangan mga di tayo amo no mun una damet. Pangalaan tayo nga ag serbi kada tayo. Nagpanunot tayo ti taga-Afrika, taga sabali nga nasyon, Indonesia nga may agserbi kada tayo haan da tayo kumaati paggapuan na. Da tayo kumaa isugarod nga tumultulong tayo nga mangikararag. Ora ita namitim yo labasit apo nga kuna tayo, apo ala ti mangibaon ka. Nadadagiti adda awag na to kayem nga ituloy dati puso da. Ni kararagan tayo dagiti ubing nga daawag na ipadas tayo barbarin no adda mabati. Apa yan no awantot pa din. Awam met ti Eukaristya. Ora tambli-tambling kayo. Aday may nagkomunyon tatay. Kasar tay bigat. Dayjay nanang. Ada ubaan na nga. Diamon 4 months nga ubing. 1 no 5 months nga ta. Awam pa'y makatabon na nga ta. 1 no 6 months. Kadi iyawat ko dayjay bagi ni Kristo ko na. Alaen na dayjay niya na ganyan Eukaristya di bagi ni Kristo. Itid na di ubing. Haan mangmangan, Father. Haan Api nga itid mo ta ubing maawatan na nga rod. Metodista kam ngamin kunana. Dyo respect mat ay haan. In bless kulatan. Siyempre sa bali pa nagawat da. Sa bali kanya tayo. Nga kung mabalin nga i-explain kanya na ay hanga mabalin in bless kulatan. Siyempre kanya da. Haan nga Eukaristya. Kada tayo bagi ni Kristo. Kano maawananan ti agpadin. Awam meten ti Eukaristya. Paggapon na ti padi, agpampanunot tayo ti taga sa bali, ti umuna kumaaka, ijay community, ijay gimong, ijay pamilya, no adda po yo ikararagan yo. Apahan nyo, amo ti promise ti adda padi ti pamilya na. Until 4th generation, kunana, impromise na dadag madri agpadi. Until 4th generation, he promised salvation to that family. Yung karina ti panakaisalakan, ita nga pamilya. Gapot addang rod mangidaton. Nalaing mo damang kininang ko apaya. Usto ti tayting da. Amoy ti tayting 10% niya. Sa nga pulo ka magkakabsat in tayting da. Mali ka pa. Di kadakkelan ka tayting da siya. Itayting nyo, kita nyo. Han kakabsat kung kunaklaan da dyan kinagpay suna kurang. Adda danag mi, adda danag tayo. Taapaya, naawang padi, ayan na tayo Eukaristya. Naawan ti padi, ayan na ti sakramento tayo. Pagbalinan tayo tumad nga museum man aday tayo nga simbaan, naawan ti sumaruno kada kami agpadi haan. Kada kayo nga taga Sibilya, nyo pagpadyan dagit anak yun, di museum tumad tayo kaslad tayo European, awan mayatin. Dagiti seminaryo, dagiti simbaan, museum, dan tourist destination, apaya agkurang ti padi. May kaluga po tagod shepherd ko na, ikararagan nyo ti papadiyo. Ado ti masulsulisog apadi, ado ti marigrigatan apadi, ado ti mapukpukaw ti bokasyon na apadi, ado ti agladladingit kada malidliday apadi. Haan nga superstar nga, haan nga kasla apo Diyos. Kasapulan di papadi, di kararagyo ore sa dinuman nga parte ti lubong. Iso nga rod nga dapat yung movement nga love your priest movement kunada. Nga in general, hamot nga individual, adakas matanan. Bagim father. Kunada. Tagikwaan na matapadi, madi amot. Hindi dyan, itapaya, suportaran nyo.
Uri ka di jala panang dengeg yung mo niya ti ibagana, na jay panang danggayo laeng met, panang surot yung programa, suporta day jay. Ngam na awampay na itultulong mo. Saka sumanao, dimpay tinulungan tapadim. Sakan to kontrabida, talamang sipsipot ti ubram, aw mo obraem, kanya ka mo ngarod. Kaya haan mga dayja ti misyon, huwag kakabsat la, Good Shepherd Sunday ni Apo Jesus. Ngam kung kunatay mo laki di in the end, isunan to mo laeng ati mangitid. Ngam nagtalek tayo king kuana, no bigbigan tayo ti panangaywan na kada tayo, anya ti danagan tayo nga rod. No bigbigan tayo, nga isuna ti naimbaga pastor tayo, sa bagay inya ti danagan tayo. Ure kung kunak mo laki di kanyak nga personal. Uray no agkrisis ti bukasyon, naggaraw ti Good Shepherd addan tulat ta. Hantay maawanan ti namnama. Uray mo niya ti pagdadaanan tayo, ammo tay mga daisuna, ammo na kasapulan tayo, ammo na dagiti ananagaken tayo, ammo na mo't ano na sukir tayo. Agkamang tayo. Ammo yo ti sao nga sumalipengpeng. Sumalipengpeng tayo tinaimbaga pastor. Di mo jitaraken nyo nga manok wenno pusa kuno sumalsalipengpeng ka nagmayat ti nana niya. No sumalipengpeng ka king kuana alangad mga dinadhan nga maayayo king ka. Ipadoyak-yak tayo iti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama man nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesus Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaan iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen Iti puyo iti ama, ket ket nagsao babaen iti propeta. mamati at may iglesia na Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko iti may sa abo niya. Apakapakawanan dagiti basbas. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga misakbay. Hintay umararaw iti nailangitan nga ama, iso ti nang pagungar ken ni Hesus sa Kristo nga apo, ket isumet laeng tinang mangpagungar kada tayo. Napnuan tayo ti panagtalek nga agkamang, ken umararaw ken kuana. Ket para kadagiti agpaay ti kasapulan tayo, umararaw tayo ket kuna tayo, apo ipangag mo kad dagiti kasapulan mi. Apo pangag mo pangag Agpaay ken ni Francisco nga Santo Papa mi, dagiti obispo ni Marlo ken papadi. Tapno madanda tinananay akired ken inspirasyon ang mangiwaras ti lawag ti ebanghelyo ditoy lubong. Nang runa dagiti lugar adi pay naaninagan tinranyag na dawaten miken ka. Agpaay karagiti agtuturay iti pagilyan mi. Tapno babaen iti panangipakitam ti ayat mo kada kami. Matignay kuma dagiti pulso da ket ibingay da kuma met daytoy ngayat. Babaen ti panagbalinda pagkulidanan ti kinapudno ken kinalinteg. Dawaten miken ka. Apo ipangag mo kad dagiti kasapulan. Agpaay karagiti kakabsat mi anang surot iti sabali adana. Tapno malawagan dagiti nakulaa panunot ken puso da.
ket agbarsublida iti sidong tilawag, ken kinapudno. Dawaten mi ken ka. Apo tayo magkakita sa kunin. Agpaay karagiti kakabsat mi anaparaburan iti sanikwa. Tapno matignay kuma ti pusuda ket aramaten da dagiti asanikwa nga agserbi karagiti kakabsat mi a makasapul. Dawaten mi ken ka. Apo'y pangat mo ka Agpaay iti daytoy agimong tapno mapatibker kuma apatinayon ti pammati ken panagtalek mi ken ni Jesus a Kristo nga apo mi. Ket makikaysa kam to ken kuana iti gloria na. Dawaten mi ken ka. Apo'y pangat mo ka dagiti kasapulan mi. Agulimak tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Apo dagiti ti sumagmamanulaing amayebkas mi ken kaakasapulan mi, dawatin mi tapanang nga asim kada kami. Ket maikarikam to kuma a magipagbiag diti na ilangitan a pagariam, dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga apo mi. Aming wapong nga insagot mo, nam ay kinrigat, penamin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, hinaimbag mo. Iti daytoy abisa pagyaman, apoy yawat minano mo adaton, sapay kumatanda ka ikarya, nga umawat ibagigit daraw. Bunga ibanno ken linget ni idatong mitakat anak nuan sudi amin aragsak labing itni ikay sa miken ka o Diyos nga apo mi. Kumararag tayo kakabsat na tayo ken dagiti adaton tayo makaayi-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po atin na kumadagiti. Adaton kadagita imam ket maipaay a pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo ta agragsak kami iti panangilagip mi ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Tapno pasantuen na kami adi agresat ti grasya ti pannakaisalakan ket patauden na ti agnanayon na kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumam. Itag-ayo dagita puspusoyo. Kadagan sa tagay po. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rin. Pudno na may karigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan di panang dadail mo kadagiti banbanag adaan, binangon mo dagiti amin ana idasay. Ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anansata agrag o ti sangalubungan, ti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo,
Ti Apo a Diyos, dagiti amin apaswan. Ilang ken daga napnuday ti bahay daydayawan. Hosana iti katawan. Madaydayaw. Iyumay tinagam ni Apo. Hosana iti katawan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, di amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, di pahay mo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ipaay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. So idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuop, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kaniya. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo, kininta panagungar, inna kamin salakan, si kanan mo puti sa halubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam dayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arus obispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat ni Apimosayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, te ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam. Kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami.
Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalatan kada kami. Takukwam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsarday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon, kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayanin. Kapya. Kordero ti Diyos, sumaykat kadagiti basbaso ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sumaykat kadagiti basbaso ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sumaykat kadagiti basbaso ti lubong, itdem kada kami ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya, tanti may sala nga sa mapaimbag ti kararo. Naruto Diyos sa pukenka, inakawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibide alaen katarabayen, alaen kasaranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Naruto Diyos sa pukenka, inakawaten daytoy adipen mo ala, inkakakibiden alaen katarabayen, alaen kasaranayen, tapno agtalenay na bukod mulaen. Tagita imam ipatay mo, ukawe sipnget tibiyag ko, asikalae tibagnos ko, nagturong kinapuno. Naruto Diyos sa pukenka,
inatawaten daytoy adipen mo ala inkakat ibine alain katarabaye alain kasaranaye tapno ang kaniray na bukod mulae Naruto Diyos sa pagkin ka inatawaten daytoy adipen mo ala ikakat ibine alain katarabaye alain kasaranaye tapno ang kanay ng bukod mulae sino ang malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasang kanidaw Diyos nga po masaan kwe inaturapay ko Kumararag tayo. O Diyos anay baga pastor, yadayom kat tapungtot mo, kat aywanam, ken alaem iyagnanayon na pagpaaraban dagiti ubehas, asinubot mo, babaen tinapateg adara ti anak mo. Iso makipagbiag, ken agariken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon, iti ayat, ken kapya ti Apo. Nembagarabi itayo amin, Apo. Daw panagyaman tayo kataksan, yaay ni Jesus Diyos tayo kinaya. Adunga daw tinaglabas kanya, ngimday tuye, di makituno aragsa.